Kusadak. Beautiful. Beautiful. Beautiful, honey. Come on. Come on. Boom. Sylgangstariuneruleringum kapeqqasorsu. Qillarluunaneeriortuut atsaanisuut. La. Okay. Eller kom ikke. Væk. Sunaf palassimullu. Akaguun aapariilertugai. Aaparianginin blokkiluupallalаарpung. Isiginnaagassaqalarniissagisi. Teo. Aavarnin takungarnitsin filmiliussaanga. Aavarnin filmiliussaanga amaternitsin filmiliussaanga. Taimma aavarnitsin blokkipingasuussap. Nasassaqangiivillum qaperpung ipperneqarunertigis taqqaman avarfissatsin kisaimaanas arlaan kaskitsima tulaarlu iya tanarnuunin lissa kangunangaipporluunni taamat nuyaqarnat sunana ikuussuukkit yeah. No way. Oh no. So nam ippernarsaatisaqarpunngitsini ta kisen nitsit putuarpassuaqarum tauniarrun tungagun imaattartoriaannaassaga kikkarteriaannaassaga taa kaskittimarlaan torniassua iluarnerussaa niarqunnut puunnallu nillo kisian iluaraluarlun torrappallaa nasaqarnaa isarwaqarnan tulluarpasittoriussuulerpu kisian ukuisarsatorlu tulluanginnam qapeqqasun sasstiakkunaas arsariuunga soornamia arsaqatigeqqaalaarpagu qilla attagin assaatigeqqortittoram qiarsualaalaaluar tamasak aataakkunnut tas ilaqutlagu nergasistungaatiusakkuilaartoriussuugagu imaat qaarpung suliffeqarnanga soarnikuullunga taa tas ilaquttatsun neriartullattaaginnaappuut iluam orisiorunnaariarum feriapingissaktuguniaruarak ullum iluatsigngitsoortigu imaat sianertaaluarlum tiguneqarnajuam atila taima tikikkum tiguniaatarissuak akilersukkak ernumagilaarpak qannisissanerlu ernaviingermias aavariut tas tuttuinnaavinnerisaqalissuut akissarsiunginninni tuttuinnaavillata saall amayu tuttuinnaavit toqarsinnaaru ilimmaga aavarnitsinni blokkit sivisulartassasu immapingasuussapпут taa ma 20 minut missaaniissinnaassa blokkimma taatsi ila yes hello kavittulersaarlungo qalittuarinikuusartaan kanal YouTube kanaalinniipmu kavittulersaarnera tassan aavarfiinikuusarput tan aavarfiisartagarput tassan aavassuu tassumassuugut taa nunarsuutaan kusanarulor takutarulormarpa ilaana kuchiching
Kana ay mapang haching. Huh? Wala ay kana ay mapang haching. Ano ba yung ngasik? Kun nu yakasama. Kun katakasama. Balaffish. Tusunod. When is shoot? Ayun na. Nuke. Kunat. Tama medyo bilasum. Tämä johtaa kun kukkumajolta. Tämä on typäkappaa. Tämä on avahtus. Nuennäki sokko. Nanda pada. Jem. Jombit. Ila. Silo. Silas. Ngesek. So, fokus til Larso. Fokus. Yes, tässä alkaa saada sauma. Missä ahkan kakappo. Blokki ketsi loppaa. Tässä näytösuutiin saaput. Alkaa nyt niin mä blokki pingosuussa päivän niin. Mä 20 minuut mä olisin näissä vain. Asannoput. Avannaa. Mä kalu. Aslähdellä, kun saapun. Tässä mä olin näin suunnassuusin. Ja introga puhujattaa täin näin paa. Kiinnostamaan puhujappaa, muslimit puhujappaa. Tää mä sinne suunga. Voitiin nypitä sinua saapungaan. Dinosaur. Hoin pokemisiin naa sinne öits. Blokit syntikus öits. Bye. Kaman saasi avanninni ikkussingi qilaassuunga tautikikkuma ustullari taakku ikkukkumarpakka ila takuliu bye